Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini khe chung bo video so nailai na, tini khe chung keha YouTube channel ni income no se nailai na. Abo channel khe sbo ni hing khe The UK7 Rider hing ye keha YouTube channel mmung tong ou. Khe abo bini YouTube channel ni income no se tini chung bo video so nailai na. Bung le talha ni bsa so income khe phi tong, akhe borsa ni le bsa so YouTube ching yo income khe phi tong, tini chung paha details bo video so silai na. Akhe lai thanngnai videos rao wo aini viewers rao comments khenai rao pho no tong ou, The UK7 Rider ni YouTube channel income ni video tuibi gra di hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tini ang bo video so tuibi ye phai ha, The UK7 Rider ni YouTube channel income video. Khe phai di taoh chung nailai na. Khe taoh ang nrao no keha website yo tuinang thanng nai, khe taoh boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe, taoh boro bodei khe interface malai nai, khe taoh chung boro nailai na, khe taoh abo no sisa jangtola wo tuibi nai. Khe jangtola wo tuibi khe nrao boro nai nuh khna, boro nrao ma soi nai, boro channel mung soi ri di, sbo ni channel ni income no nai nai. Khe tini chung nainaima khe The UK7 Rider ni YouTube channel income. Khe taoh ang boro soi ri nai The UK7 Rider. Khe taoh boro soi ri nai The UK7 Rider. Khe boro ang channel mung soi ri ha, boro nrao nai nuh khna, The UK7 Rider. Khe soipai khe chung bo search hingmo wo click khe mar nai, ba bo go hing keha tong ou, boro click khe ri nai. Khe boro click khe pai khe, taoh wo chi boro bodei khe phaiphi nai. Khe taoh khe chung tma ma khe nai, jangtola ma phaikhlai nai sisa. Khe jangtola phaikhlai khe bo no sa zoom khe ra na. Khe nai di boro wo keha bo bini channel The UK7 Rider, bo nrao nai nuh khna. Khe taoh wo chung boro wo click khe ma ri nai. Khe boro click khe ri ha. Khe boro click khe pai khe taoh wo boro bodei khe khusai phai nai bini channel ni interface, boro nrao nai nuh khna nai di. Khe bo khe ong ha bini channel ni home page, boro nrao nai nuh khna nai di, bo khe bini channel home page se. Khe taoh chung bo no sisa zoom khe ye nailai na. Khe bo no ang sa zoom khe ri ha, nrao kama khe sningmai na di. Khe boro nai di, bo channel mung ha The UK7 Rider, akhe taoh wo boro bung bini YouTube channel wo videos taomo khe total 529 video upload khe ha. Akhe bini subscribers khe taoh wo nrao nai nuh khna 3.63 million subscribers tong ou. Hing khe tre boro bini video views ong ha, boro bini channel wo total taoh wo jora wo views phaimo khe boro nrao nai nuh khna bo bsa ha, bo nrao pore nai di. 40 crores 29 lakh 97,606 bini total channel wo views phaimo taoh ni jora wo. Khe boro country ong ha India, khe channel type ong ha people, boro nrao nai nuh khna. Khe tre boro bini user created, boro bini Gmail account khusamo date rao, boro nrao nai nuh nai July 7, 2015 ching yo boro bung bini Gmail account khusa ou. Khe tre bini channel khusamo rao le brephuh wo, abo le bini first video nai khe chung simai nai. Khe bo khe ong ha bini channel ni sisa details. Khe phai di taoh le chung tola wo thannglai phi ra na. Jang tola phai ha. Tola phai khe boro nrao nai nuh khna Social Blade ring wo bsa tong, khe tre boro bini subscriber ring, akhe tre boro bini video views ring, boro pho no nrao nai nuh nai. Khe taoh khe chung bini income no nailai na, bini income no nainai ni baoh panda jang tola phaikhlai di. Jang tola phaikhlai asing khe nrao nai nuh khna bo nai di, estimate monthly earning. Khe boro bini estimate monthly earning ong ha 13.8K dollar ni ching yo 220K dollar ni jora bini talha ni income tong ou. Akhe tre borsa ni income no nai ye nai asing khe, boro nrao nai nuh khna 165K ni ching yo 2.6 million dollar ni jora boro wo bini borsa ni income tong ou. Khe taoh bo no nrao India ni rang bai bo no nrao tuikhlai ye nai di, bsa ha phai nai 13.8K means 13,800 dollar no, bo no nrao 80 rupees bai pho convert khe nai di, boro wo nrao income nai nuhmai nai bini talha ni bsa ha. Khe bo 13.8K boro bini minimum income se bo le talha ni phai ya bo basuh le phai ou hing ye boro wo phnuh yagmo se. Khe tre boro bini maximum income le jesa pho no ongmai ou 220K ni bsing yo bini maximum income tongmai ou. Arpho boro chung bo bini bang ya thaoh hing pho, phai ya hing pho basuh le phai ou hing ye phnuh yagmo abo no se chung nailai na. Khe bo 13.8K khe ong ha bini talha ni income. Akhe tre borsa ni income no nai tha sing khe 165K minimum income bini channel wo phai ou. Hing khe boro nrao nai nuhmai khna 165K bini borsa ni income, minimum income sei bo le, khe tre maximum income rao le tre pho no gbangmai ou. Arpho chung bo minimum income no pho nailai phi nai na. 165K means 1,65,000 dollar bini borsa ni income, minimum income se phai ya pho basuh le phai ou. Hing khe taoh wo chung bo no sisa calculator la ye India ni rang bai boro wo tuikhlai ye nailai na. Khe bo 13.8K khe bo khe talha ni income, khe borsa ni income khe 165K. Taoh ang bo no nrao no calculate khe phnuh nai calculator wo. Khe taoh wo ang calculator khusa ri nai. Khe taoh boro ang calculator khusa ri ha. Khe taoh wo chung boro wo bini talha ni income no skang nailai na, minimum income 13,000, sorry, 13,800, 13,800 dollar no bo no chung taoh wo chini India ni rang bai nailai nai na, 13,800 dollar into 80 rupees bai pho chung nailai nai na. Khe nai di boro wo 13,800 dollar no 80 rupees bai convert khe ha sing khe, 11,04,000 boro nrao nai nuhmai khna. Khe boro chung srai srai nai nuhmai ha, bini channel wo talha ni income phai ya hing pho 11,04,000 bini income tong ou hing ye. Hing khe taoh khe chung bini borsa ni income no pho nailai phi naigra na, bini borsa ni income khe tai pho ang nrao no phnuh ye rimo 165K ba $1,65,000 borsa ni income tong ou. Taoh wo ang nrao no phnuh ri nai, nrao doubt song tongnai. Khe nai di boro nrao nai nuh khna, bo bini $165K bini borsa ni minimum income, khe bo 13.8K bo no le ang nrao no phnuh ri ha taoh wo. Bini 11,04,000 talha ni minimum income khe taoh wo chung boro bini borsa ni minimum income nailai na 1,65,000 no. Taoh wo chung boro wo calculate khe nai na 1,65,000. Khe taoh boro ang ri ri ha. Hing khe taoh bo no into khe nai 80 rupees bai. Khe boro nrao nai nuh khna 1,65,000 no 80 rupees bai convert khe ha sing khe boro nrao nai nuhmai khna srai srai 1 crore 32 lakhs. Khe boro nrao nai nuhmai khna bini channel wo borsa ni income, minimum income, boro bini channel wo phai ya hing pho borsa ni 1 crore 32 lakhs bung bini YouTube channel ching yo income khe ou. Khe bo khe ong ha The UK 7 Rider YouTube channel ni income, boro nrao srai srai nai simai nang khna bung talha ni bsa income khe, akhe borsa ni le bsa income khe abo joto suh rao no. Khe tre nrao bini channel wo pho visit khe ye nai mchu mi asing khe nrao thanng ye visit khe naimai nai, bung le bre bre jatma video rao no stao phi, abo rao no nrao sini mchu khe. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta asing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo pho samung chumo video rao nrao nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.